Morning, ayan na si Biwa, no? Nakikipag-appear na, oh. Nakipaglaro na si Biwan. Biwan! Yan, tumakbo na. Yan, oh. Kasaha, gulo saha. Oh. Oh, yan, oh. Yan na. Ayaw niya pinapakarga yung anak niya. Oh. Nakikipaglaro na rin si Hana. Ayan na pala. Yung mama ng tuta namin. Ayan, oh. Mahilig yan makipaglaro siya, guys. Oh. Si B1. Si B1. Ayan, si Bito. May heart yan ang noo. Pag-ibig yan, ayan, oh. Heart, oh. Puti, kulay puti yan, oh. Pag-ibig, si Bito. Antok pa yan, oh.